Aassaat avissaartillugit pallortillugu nerpallartillugulu. Aappaalu nerpallartillugu. Siumut tunumullu suligaluarpoq. Taamatut avissaartillugit piguni. Siullugit pereerunigit paarlatseriarlugit aamma taamatut piniartussaavoq. Kiillugu massakkut. Suunga, suunga. Sungiusaasoq ussarsuukkaluarpaa qanoq iliussasoq. Siniarpoq Uqiaq. Ilulissat. Sunamigooq pisiniassavaat. Iluatsissinnaasutut marluk periarfissaq. Annernarsigaanni. Simigaq, Ilulissat. Marlormillu assut avissaartillugit nummer 61. Pisiniarpaat tassa. Aamma nukissornartukasiit ilaat. Assut avissaartillugit siumut tunumullu periarfissaagamik. Taanna pereerpat nassuututsillugit aamma taamatut. Sunamigooq tullinnguuppaat, amerlagunarput piassaat. Periarfissat taakkua 30 minutsit iluanni piniarneqarsinnaammat pisinnaasat. Simigaq, okay. Qulinik 12-inik ukiulinni. Asuli Mikilermi nummer 23, Kakillarnaq. Joo, Kakillarnaq Jakobsen. Simigaq taamaatinnerluni. Taamaappasippoq tassa Simigaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Ullumikkut unamminissaa naammassivaa. Tassa niviarsiaqqat qulinngaanniit 12-inik ukiullit unamminerani peqataasarput. Massakkut Qaqortormiuni. Assimi Mikinermi. Kakillarna Jakobsen Qaqortumiit. Qaqortormiormi ukiuni kingullerni sungiusarluartuartorujussuugunarput, sungiusartarput assit tigullugu aamma takusarlugit. Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq, nummer 23. Kakillarnaq Jakobsen. Qajaasaarnerit. Qajaasaarnerit pivai. Kisitsilluni. Pivoq. Sisamangajaat. Sisamangajaavit. Qajaasaarneq kisitsilluni. Naammassaariarneq massakkut nummer 20. Kakillarnaq Jakobsen. Siumut tunumullu periagassat tunngalluni. Naammassaariarneq tunngalluni Kakillarnaq Jakobsenip. Sungiusaasuata ajoqersuukkaluarpaa. Ilik ussarsuullugu qanoq tigumiuniuk pitsaanerusoq. Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Sunamiuvoq. Ingilluni. Issakatsiarlu. Nislas misiliniaraa. Nummer 22. Tallitsiarlugit. Ulinneq issakatsiarluni. Illuanummi. Tukimut singilluni. Ussarsuukkaluarpaa sungiusaasuata. Tallit paarsitsillugit ingilluni. Ulinneq. Takillerni. Ja, sinne Qaqortuminngaanniit. Sukangasugut. Ussarsuup ineraatigut soorluuna. Soorluuna kisitsiniartoq. Takillarnaq Jakobsen. Tattormittut kisitsineraluarpoq. Imaluunniit periarneraluarpoq. Talerpimmi saamimminik tigummivaat. Sungiusaasuat ilitsersuuppaat tulliit periasaanngitsut taakkua pallortillugit. Aatsaat pallortillugit aana tigummivaat. Inuusunut periarniarnerpaa. Suna periassanerlugu takanani uninngarusaarput. Sekundit ingerlasaramik aamma taamatut uninngarusaaraangamik. Annaasaqalaartarput taamaalillutik. Assaat avissaartillugumik. Sungiusaasuat oqalukkaluarpaa suut periassanerai. Paarlaallugit, assaat paarlaallugit naqqitartittugut siumut utersuukkaluarpaa. Takillarnaq sunamigut tullinnguussava takanna uninngarusaarpoq. Soorluuna Narsarmut. Aap. Talerpimmik Narsarmillu. Narsarmillu Tunumut periarunaraluarpoq. Aamma Narsarmiit illuttut tigumillugu ussarsuukkaluarpaa. Sungiusaasuata. Takillarnaq Jakobsen Qaqortoq. Paarlatsillugit, allunaat paarlatsillugit. Aamma taanna periagassaavoq. Saavimut talerpimmut, tamarmillu siumut Tunumullu periagassaallutik. Takillarnaq Jakobsen Qaqortoq. 2, 3. Uani takusinnaavarput tassa angutimmagu Reimer Ilulissat nummer 32. Nummer 32. Angutimmagu Reimer Ilulissat, Sakummiusuna soorlu una naammassariarneq. Piaavik, Pingivak Qaqortuminngaanneersoq, Kakillarneq Jakobsen. Kakillarneq Jakobsen, taamaasippoq. Uanilu takusinnaavarput tassaavoq Angutimmagu Reimer Ilulissat. Massakkut periartut tassa pikkorissiartorusaarput. Aap, tassa. Ukioqqortusiartornerminni tassa pikkorissiartortaramik. Massakkut Nukissiaqqat qulinngaanniit aqqaneq-marlunnik ukiullit. Nummer 32 tassa Angutimmarik Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Una startnummer 26, uani listitsinni allaqqannginnami. Taamaattumik atia paasinikuunnarpoq. Tunummioq. Tiineqilaarmioraat. Ila. Aap. Taava kinaasimassava. Allaqqannginnami uani. Startnummer 26. Nukappiaqqani. Aap. Aap, paasivarput tassa aana startnummer 26, Miinu Mathiassen, Tinneqqilaaminngaanneersoq. Miinu Mathiassen. 32. Angutimmarik Reimer Ilulissat ukiumut. Nummer 2. 2. Angutimmarik Reimer Ilulissat nummer 32. Upaluarsuusoorneq. Angutimmaqa Reimer periarnialerpaa. Angutimmaqa Reimer Ilulissat. Sukangasumut nuuppoq Angutimmaqa Reimer Ilulissaninngaanniit. Kisitsineq. Siulittaasuat ilitsersuuppaa qanoq tigumissagaa. Talerpip Minik misileriaraluarpaa. Saami Minik aamma misileriaraluarpaa. Illuinnarmik tigullugu ussarsuuppaa siulittaasuata. Saamik talerpimmik tuppisassat taakkua. Taamivoq suna. Angutimmaqa Reimer tassa tullinnguukkami qivittuusaarneq. Aap, qivittuusaarnermut piareersarpoq. Tiguinnarlugu sukangasumut nooqqippoq nummer 30. Piniaruniuk taanna assaat avissaartillugit pallortillugit naqqillartillugu. Angutimmaqa Reimer Ilulissat. Pallortillugit avissaartillugit. Talerpimmut saamimmut siumut tunumallu taama periarfissaq. Tiguminerit paarlatsippai. Periarfissaq saamimmut talerpimmut tunumut siumullu periarfissaq. Angutimmaqa Reimer Ilulissat. Angutimmaqa massakkut ussarsuuppaa. Narlormillugulu tassa uaninngaatiami. Narlormillugu periarfissaq siulleq avissaartillugit siumut tunumut aappaalu tutsillugit. Periarniagaa massakkut ussarsuuppaa. Mikisulu Eliassen, Nikolaj Geisler, Erling L. Petersen. Pavia. Periarfissaq tassa narloqqissaamiiniartussaavoq. Angutimmaqa Reimer Ilulissat. Qinukappiaqqat pisussat Miinu Mathiassen. Illuuna piniaraluarpaa taanna siulleq nartoqarmat pillugumi. Taanna L. Petersen. Aatsaannguaq talerpimmut tassa periaraluarpaa massakkut massakkut saamimminik. Aana Tinitip Qilaaminngaanneersoq Miinu Mathiassen. Angutimmaaraq soorluuna taamaatittoq anillakkaartoq takusinnaavara. Unalu pisoq Tinitip Qilaaminngaanniit qanormaajuna assaqarpat. Miinu Mathiassen. Miinu Mathiassen. Aana narlormillugu. Aap, tassa iliusaasorivaa ittuit Max Augeberg, Tinitip Qilaaminngaanniit. Imaluunniit Augeberg, taamaammat. Aap, misilippaa taakkua. Tutsillugit narlormillugu, tutsillugit narlormillugu. Siumut pivaa. Jakob Peter ilassivaat ajorsimanngimmat, soorlu una ajorsimannginnamiuk. Aap. Miinu Mathiassen Tinitip Qilaaminngaanneersoq. Tassa ullumikkut unamminini naammassivaa. Angutimmaaraq Reimer. Ilulissaninngaanneersoq naammassivoq. Nummer 31. Aap, Jensi tassa. Nummer 31. Kujortoqqusiartarnerminni. Tassa pikkorissiartortarput. Ila. Aap. Pisoqartarnermini imaat, tassa pikkorissiartortarput taavalu malinnaaviginerit aamma pitsaanerujartortalerlugit tupinnanngitsumik. Ukua aamma taakkua massakkut aatsaannguaq pisut tamanna angussaqqaarpaat. Sungiusartuarlugillu ukioq qortutsiartornerminni tamakku immaqa eqqaallattaarlugit pisassarput. Uani malinnaaviginerini akunnattuunngangajattarluni tassami ukua ikiorneqarput sungiusaasunit ukununnga nuukkutta, angajullerni nuukkutta namminneq pisussanngussapput ikiorneqaraat U15, qaamanerlugu U15-inngaanniit qummut. Ikiorneqaratik sungiusaasumiinnik pisussaapput. Taavalu malinnaavigineri imaat, sukkatsikkaluarlutik kisianni imaattussapput. Malinnaaviuinnarsiissapput. Uani ajunngilaq unillattaalaartarluni igaluaraanni angusaqqaarpaa tamanna. Tassa unikkaallalaarnerani tassa ullumikkut allunaaqartaarnermi unammissutit ingerlanneqarput. Ullaatungaa Tassa meeqqat nukarliit, niviarsiaraaqqat, nukappiaraaqqat, sisamaninngaanniit arfineq ukiullit, taavalu aamma niviarsiaqqat nukappiaqqallu arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanik ukiullit, kiisalu qulininngaanniit aqqaneq-marlunnik ukiullit. Taakkua tassa ingerlappagut. Taavalu taakku naammasseriarpata tullinnguutissapput niviarsiaqqat 13, 14 ukiullit. Taakkunani pingasut peqataajussaapput taavalu nukappiarartaani aamma pingasut peqataajussaallutik. Tassa ullumikkut allunaariartarneq ingerlanneqarpoq taannalu ulloq naallugu ingerlanneqartussaavoq. Unnugu arfineq-marlunut inernerit tassa angusat aammalu pissartanngortut akissarsinneqassapput. Taava aqagu ullaakkut qulingiluaninngaanniit iligiikkaarluni imaluunniit aqaguagu iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqassaaq taassumalu saniatigut saaqqusersorneq. Tassa naakkiaqattaarneq, takisuumut naakkiarneq aammalu toraanoqqusaanneq. Tassa juulip 14-ianni taanna ingerlanneqassaaq. Aap, aqagu, aap. Ullumikkut 13-iuvoq. Allunaariartarnerlu ingerlanneqarluni. Paasinarpoq dommerit suli piareersimanngitsut. Taava. Aap. Tassa massakkut unikaallalaassaagut. Taavalu tassa nerilaarniarput, neriniarput unammisut. Taamaattumik unikaallalaassaagut. Nipilersuummik immaqa akunnilisuugutta. Kusanarlumi kusanaqaaq ilunnut. Qattungalluni alianaq kusanaqaaq qangassiulima. Inortalikkama angunavikkama kalaallisut atortagaat. Takorluulerpara qajannguaq mikeqqissoq. Attalersoq samunarsuaq. Piniarluni qammavinnut qangaani. Uigugaasunut uagutsinni. Misigilerpunga, oqililerpunga, saperfeqarlunga, inuugama ullutsinni. Misigilerpunga, oqililerpunga, saperfeqarlunga, inuugama ullutsinni. Takorluulerpara qajannguaq mikeqqissoq. Attalersoq samunarsuaq. Piniarluni qammavinnut qangaani. Uigugaasunut uagutsinni. Misigilerpunga, oqililerpunga, saperfeqarlunga, inuugama ullutsinni. Aap, tassa unammisut unikaallassimapput. Tamussersulaarnissartik pissutigalugu massakkut. Tassa unammisut aallarteqqissapput. Taavalu tassa tullinnguuttussaassaaq. Nukappiaqqat qulaninngaanniit 12-inik ukiullit unammineranni Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanneersoq, startnummer 29. Oqaatiginikuuaat taanna pissasoq. Taava aamma Erling L. Petersen Qaqortuminngaanneersoq aamma startnummer 31. Taavalu Hans Peter Zeeb Uummannaminngaanneersoq aamma pisussaassaaq. Taakkunani tassa unammereernikuupput Angutimmarik Reimer Ilulissat, startnummer 32 nummerlik. Taavalu Miinu Mathiassen Tinitta Qilaaminngaanneersoq, startnummer 26 aamma unammereernikuuvoq. Taava taakkua qulaninngaanniit 12-inik ukiullit pereerpata taava tullinnguuttussaassapput niviarsiaqqat 13-ininngaanniit 14-inik ukiullit. Tassa massakkorpiaq naliliisartut utaqqineqarput. Nikolaj Geisler takanna piareersimavarput Qaqortuminngaanniit. Aap, Nikolaj Geisler, 29. 29 normoqarpoq. Qaqortormiuaqqat tamakku siunissarlualaavisimagunarput ukiarmi takulerpagut sungiulartut assitigut. Akulaamillugu. Tunum pivaa. Nissummi illuanik. Siumut Tunumut. Oqaatsuasaarneq tullinnguuppaa. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Oqaatsuasaarneq. Oqaatsuasaarneq pigaanni ulissaaq katatsinnagu. Inissisimaffimminni piniartussaavoq. Tullinnguuppaa peqqullugu. Saamik talerpimmut periagassaq. Unaani tunuussineq. Niakoq qulaallugu. Imaluunniit suna piniarneq. Palluussinermut tunuussineq pinnagu palluussineq. Aana illuttut Niakoq qulaallugu. Tiguminera paarlatsisarlugu. Assaappaa Niakoq qulaallugu. Nikolaj Geisler, Qaqortoq. Paarlaateriarlugit taamatut aamma. Singernarminneq. Saavimminik. Illuanimmi. Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanniit. Singernarminneq. Nikolaj Geisler, singernarminneq. Nissut tutsillugit. Tassa nissut tutsisumaniaannartussaapput katattoorpata puinnanngissutaasinnaagami. Iluatsikkaanni 1 point. Taava massakkut. Ilorialerpaa. Aap. Issuaappaa avammut. Nikolaj Geisler singernermilluunniit pivai. Massakkummivoq suna. Iluatsinngitsoorlaarunaramik. Ilai. Kimmimminnaq Mik ussarsuuppaa sungiusaasuata. Kimmimminnaq tassa siumuinnaavoq. Periaruni unikkunilu kimmimminik nigisimassanngilaq. Tullinnguuttut qajaasaarneq qanormigooq Nikolaj. Ilimanaq. Taakku pissagami. Nikolaj Geisler qaartoq. Siulleq allunaat tamaat siullugit. Periaasatut saamik talerpaq pimmillu. Siumut tunumullu periaasaapput. Pakasumminnarminik sungiusaasuata ussarsuuppaa. Pakasumminnarmik periaasat taanna aamma saamik talerpimmut siumut tunumullu. Talerpimminik miserinniaraluarpaa. Qajaasaarnerit artaqangaatsiarput 13-iminngaanniit 19-imut. Ukua allunaaqattaarput 19. Tassaasut Nikolaj Geisler. Massakkummigooq suna. Taava tullinnguupput allunaaqattaarput 4-milu Nivi D. Larsen aamma Nadia Enoksen. Usiagaqalerluni. Tigusilluni Makinneq nummer 17. Aamma taanna saamik talerpimmut tamarmik siumut tunumullu periaasaapput. Nikolaj Geisler qaartoq. Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanniit usiaqalerluni. Taamaatiinnarpaa. Sunamigooq tullinnguunniarpaa. Tullinnguukkaluarpoq naammaassaariarneq tunngalluni. Naammaassaariarneq tunngalluni. siumut tunut ullut periagasat. Qangatallunimik miliniarunaraluarpoq. Taava massakkut ingilluni tallitsiarlugit ulinnaq. Ulinngalluni. Ingilluni tallitsiarlugit ulinnaq. Qermiuvoq. Allingaaneqattaarput sumukaannassaaq Nivi T. Larsen, Qaqortuminngaanniit. Taava allingaaneqattaarput piiarami aallartissaq Nadia Enoksen. Nikolaj Geisler, sunamigooq tiguneqarpa. Tukimut ingilluni. Sungiusaasuatut ussarsuuppaa. Tukimut ingilluni aamma tassa taamatut Saammut Talerpimmut tunummut siumullu periagassaapput. Sunamigooq piniarpaa tullinnguukkaluarami killipaarlutillugu ulinnaq. Sukangasumut sungiusaasuat ussarsuuppaa kisitsineq. Sukangasuminngaanniit uterput. Qasumasumut Nikolaj. Sunamigooq piniassavaa. Qivittuusaarnermik ussarsuuppaa. Kisitsineq qivittuusaarnerminngaanniit. Assaat angissaartillugit. Aappaa nerpallartillugu. Pallartillugu. Tiguinnarlugit periagassat taakku nummer 68-iminngaanniit 71-imut. Tutsillugimmi. Aappaani nalunaarnerulaartartoq. Nikolaj Geisler. Tunniup tullinnguuppaa. Periaqattaagaat tassa nalunaarsiartorput. Periagassat qummut ingerlanerani ajornarsiartorusaartarput. Taavalu nukinnik atuiffiunartorujussuullutik. Nikolaj Geisler. Qaqortoq. Sunamigooq misilittarsimasani issava. Malunnarpoq uani taakku sungiuarpallaarsimaguninnginnamigit taamatut ajornartorsiutigivai artoqangaatsiartut. Naartormillugumik ilitsersuup paasinngusuata. Issumiilluanik assaat alillaarluinnarput. Naartorminik. Assaat katillugit taamatut aamma Naartormik. Ilattoramiuk. Nissumiilluanik assaat katillugit. Maluututsillugit. Nikolaj Geisler, Ramiro, Soorlu una taamaatittoq Nikolaj. Aap. Tassa Nikolaj Geisler, nukappiaqqat, qulinnik aqqaneq-marlunut ukiullit. Unammineranni naammassivoq. Tassa Nikolaj Geisler Qaqortuminngaanneersuuvoq. Unammisup aappaa, tassa startnummer 31, Erling L. Petersen, aamma Qaqortuminngaanneersoq, massakkut malinnaaffigilerparput. Erling L. Petersen. Nammaassariarnermik sungiusaasuata ussarsuuppaa. Erling L. Petersen. Qaqortoq. Erling L. Petersen, Qaqortoq. Sukangasumut Erling. Mikinermik takusinnaavarput Nadia Enoksen Nuumminngaanniit. Erling L. Petersen, Sukangasumi. Assimi mikinermik Nadia Enoksen Nuumminngaanniit tutsillugit. Erling L. Petersen. Sukangasumut allamut nuuppoq. Imminut iluarnerulaartoq tusaavugut soorunami. Tiguinnarlugu taakkununnga pallartillugu piniarpoq. Pallartillugu. Taava massakkut saattutillugu piniartussaavoq, taamatorluinnartoq, pallartilluinnartoq. Nationalit pallartitut 2-mi qulakkeerneq Nivi D. Larsen, Qaqortuminngaanniittoq. Erling L. Petersen, Qaqortoq, Sukangasumi. Tiguinnarlugu 30-miit 35-miit periaassat piniaqattaarpai. Pallartillugit, pallartillugillu misiliisaqattaaraluarpoq Erling L. Petersen. Massakkullu periarniarpaa taamatorluinnaq periagassat assut tutsillugit. Taakku aamma taamatorluinnaq saamik talerpimmut siumut tunumullu periagassaapput. Ullut paartatsillugit taakku misiliiriaraluarput aamma avissaartillugit katillugillu. Tikkuartuuppaa massakkut tigumissarluni. Naanneq 12 centimeter. Periassaapput saamimmik talerpimmullu. Tamarmik siumut periagassat. Periagassat taakkuna tassa 12 centimeter, 22, aammalu 40 centimeter. Massakkut illuttut tigummissarluni. massakkut allamut. Taakku qaangerlugit soorlu una nallermilluugut. Nallermillugu. Assaavissaartillugit. Talerpimmik Mikkusavimillu periarfissaq. Siumut. Taava massakkut taamatorluinnaq nallermillugu tutsillugit periarfissaavoq. Sungiusaasuat ussersuuppaa tullinnguutissagai tikermillugu. Nallermillugu illuttut, suminik illuttut nallermillugu. Nikolaj Geisler qaa. Aajuna. Erling ila. Erling. Aap. Erling Petersen, Qaqortuminngaanneersoq. Periagaluaq tassa kaallugu. Soorlu una taamaatittoq. Erling L. Petersen Qaqortuminngaanniit. Aap, Erling tassa ullumikkut unamminerini naammassivaa. Pikkoreqaaq. Taava arfineq-qallarfik-3-mut periariartussooq Qaqortuminngaanneersoq Andreas Isaksen. Andreas. 21. Una ima. Andreas Unik. Una Qaqortumik tungaluaralik 41-gunarpoq ila startnummer. 41-usimaguni tassa Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq Qaqortumik tungaluaralik. Nadia Enoksen. Nummer 37. Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq tassa ingerlavoq. Naatiap sungiusaasuata ussersuuppaa qivittuusaarnermik. Sukangasumut. Naatia Enoksen. Nooqqivoq. Tiguinnarlugu Viasat nummer 30, assaat ivissaartillugit pallortillugit. Periarfissat talerpimmut Saavimmullu tamaasa siumut tunumullu periagassaapput. Tiguinnarlugu. Naatia sunamiuk piniarpaa tassa ukua tiguinnarlugit massakkut periaqattaakkat piniartussaavaat ussersuukkaluarpaalu sungiusaasuata. Paarlatsillugumi aamma ussersuukkaluarpaa Naatia Enoksen. Nuuk. Taavamigoq suna. Tullinnguutissatik periarfissaapput. Afdeling 17. Naatia Enoksen. Imaluunniit maani piareersarput. Narlormillugumik ussersuuppaa. Taamaanngippat ukioqatigiinnaq uku tulleriiaarfigineqartarput. Qanormigooq Naatia taanna Narlormillugu. Aap. Sunamiuk tullinnguuppaa. Saamik talerpimmillu sungiusaasuata ussersuukkaluarpaa. Narlormillugu assaakatillugit. Naatia Enoksen. Illuttut. Narlormillugu illuttut. Aatsaannguaq siulinik taanna artornarnerungaatsiarpoq. Narlormillugu. Taamioq suna. Nadia Enoksen. Nadia Enoksen taamaattoq. Aap, Nadia Nuumminngaanneerpoq. Aap. Startnummer 37. Tassa niviarsiaqqat 13 14 ukiullit unammeqatigai. Nadia Enoksenip qujavugut. Aana. Startnummer 33. Andreas Isaksen. Qaqortuminngaanneersoq. Isuttut sillugit. Singernermillu. Singernermillu nisutut sillugit. Saamik talerpik siumut ilummullu periagasat. Andreas Isaksen Qaqortuminngaanniit. Singernermillu issuaappaa avammut. Andreas Isaksen Qaqortuminngaanniit. Uanut piniarsimanngilaq. Taava massakkut saamimminik singernermillu issuaappaa avammut. Tullinnguuniarput nitsuttut sillugit. Talerpimminik. Aap. Singernermillu siuliisut tassa saamimmut talerpimmut periagassaavoq siumut ilummullu. Singernermillu. Singernermillu. Massakkut qajaasaarnerput nuuppoq Andreas Isaksen. Qajaasaarneq allunaat tamaat tigullugit. Tigumineq allanngortigatsilaarlugu. Aap. Tunap siumut tunumullu misilikkaluarpai. Taava massakkut. Andreas Isaksen. Andreas Isaksen. Qaqortoq. Sunamivoq massakkut. Tassa aatsaat siuli anortooqattalaarami. Naammassisoq tassa Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq startnummer 41. Massakkut isiginnaarparput Andreas Isaksen Qaqortuminngaanneersoq 33-mik normulik. Nammaassariarnermik sungiusaasuata ussarsuuppaa. Nammaassariarneq tunngalluni. Qangatalluni Andreas Isaksen, Qaqortoq. Periutsit tamakku pisaat tassa dommerip isiginnaaqqissaartussaavaa nililertussaagamigit ajunnginnersumik periarnersoq. Taanna ingilluni, ingilluni nuuppoq. Tallisiarlugit ulinneq, ulinngalluni. Tulliupput tallisiarlugit ulinneq issakatsiarluni. Tallisiarlugit ulinneq issakatsiarluni. Siumut tunumullu periagassaq. Taava massakkut ilitsersuuppaa, periagassaanik ilitsersuuppaa tukimut ingilluni. Taanna aamma tassa talerpimmut, saamimmut, tunumut siumullu taama periagassaapput. Taava Miguaqqatinut tullinnguuppaa. Tallit paarlatsillugit ulinneq. Siumut tunumullu. Andreas Isaksen Qaqortoq. 13 14 ukiulinni. Sukangasugut. Sukangasumut nuuppoq Andreas. Kisitsineq. kisitsineq tallermillugu. Aap, tassa tallermillugu. Talerpimmi. Siusilaammik. Aap. Nivingavoq. Aap. Tullinnguuppoq. Taanna niaruniuk tiguinnarlugu. Tiguinnarlugu assaat avissaartillugit allartillugumut Andreas Isaksen nuuppoq. Periarfissaq saamik talerpimmut siumut tunumullu. Andreasip taanna periaraluarpaa. Siuminerit allanngortiallareerlugit aamma taamatut periarniartussaavoq. Assaat tutsillugit taamatut nerpallartillugulumi periagassaq. Tutsillugumik periaraluarpaa taakku. Pallortillugumik. Avissaartillugit. Katillugit. Avissaarteriarlugit katillugit massakkut. Siuliani aamma sipernarnerungaatsiartarami. Massakkut nerpallartillugit. Siaarlugit. Taamatorluunniit kisianni katillugit aamma misiliiniarpoq. Siulianit aamma taanna nukorsornartoq. Sunamigooq tullinnguunniarpaa tamatumuuna. Angut. Andreas Isaksen, Qaqortoq. Massakkut kullut paarlatillugit. Nusuinnarlugu kullut paarlatillugit. aatsaannguussarsuukkaluarpaa sungiusaasuata. Paarlatsillugit. Paarlatsillugit periarneq tassa saamiata talerpimmut siumut tunumullu periagassat. Paarlatsillugit, qanoq, Andreas Isaksen, Qaqortoq. Tassaniuna Jenseeraq, tallit naallu nukii ila nukkiortitassaasut. Aap, taamaappoq massakkut tigusilluni naanneq 12 centimeter. Taakku periakkat siumuinnaq periagassaapput. Siumut. Ussarsuuppaa siumut. Aap. Sumummigoq nuanniarpa. Naarlormillu Andreas Isaksen. Naarlormilluumut. Naarlormillugu assaat avissaartillugit. Periarpaa kalattoramiuk kisianni tassa Naarlormi ataannartussaagaluarpoq. Periarnarmisuut unilluni. Taava suna Andreas Isaksen. Naarlormillu illuttut. Illuinnarmiit sapernarnavungaatsiarami taanna. Kaallugu Umik ussarsorpaa sungiusaasuata. Periarniagai tassa suli nalunarsiartorput, sapernarsiartorput. Nukinnik atuereeraanni piuminaatsorujussuanngortarput. Periaraanni, kaallugu periaraanni makinnermi aamma taamatut iluteqarniartussaavoq. Taamatut tigumillugu piniartussaavoq. Katagani. Periarissat amerlasuinnaapput. Soorlu una taamaatittoq. Aap. Andreas Ichthys taamaasippoq. Qaqortuminngaanniit. Aap, tassa nukappiaqqat 13 14 ukiunut peqataasoq Andreas Isaksen Qaqortoq. 33 nummerlik taamaalilluni ullormut unamminissamut naammassivaa. Andreas Isaksen, Qaqortuminngaanneersoq, qujassutigaarput. Andreas Isaksen, qujanaq. Taava aana 13 14-iniuna una. Startnummer 44, tassa Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Arnat inuusuttut 15 17 ukiulinnut peqataasoq. Qajaasaarneq usigaaqarluni. Tigusilluni una. Aap, nammataqarluni. Aap. Nukik. Aap. Tigummiarnerit paarlaateriarlugit aamma taamatut. Tassa timip qanoq iliornera apeqqutaasorujussuuvoq ila. Qiteq. Aap. Tallit. Usiaqalerluni tigulluni makinneq. Taanna saamik talerpimmut periagassaavoq siumut tunumullu. Aatsaannguaq periakkani. Tigummiarneri paarlaateriarlugit. Dommerit aamma isigisartut taanna tigummineri allanngortinneraat maluginiaqqissaartarpaat. Sungiusimanerit ilaaneriarlugit malunnanngitsuusaartarami ilumut paarlannginneraat. Taamaammat dommeriusut sungiussimasut taamaattumik malussarissorujussuusarput. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Usiaqalerluni. Qaalimu silataaniittut containeri saavani biilingupiilaarlugit. Sikkerneq kortini Ilulissat usiaqqanerluni. Qajaasaarneq ingerlappaa Sikkerneq kortinip Ilulissani. Kisitsilluni. Kakkaak. Siumut. Massakkut tunumut. Tassa tamaasa tallimariarpai. Massakkunngooq suna sungiusaasuata oqaluuppaa. Nå. Siuminerit paarlatseriarlugit. Kakkaak. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. 44 nummerlik, arnat inuusuttut, nukarliit 15 17 ukiuni peqataasoq. Taava tullinnguuppoq nammagassariarneq. Imaluunniit. Assammigut qaassimagulaarami ippigarpasikkamiuk. Ingilluni. Tallissiarlugit uinnaq. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanniit. Ala. Aap. Tallissiarlugit taamaalilluni ulinnaq issakatsiarluni tullinnguuppoq. Taakkua tassa siumut tunumullu periagassat. Suligooq biilimik piigassaqarpoq qamani. Biileqarussi alakkalaarsigit. Imaassinnaavoq. Qamani. Tulliani pissanertaa paarlallugit. Tallit paarlallugit ulinnaq. Soorlu inuunnattuusoq. Ineqqaasimagunarluni. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanniit, aqqippoq tukimut singilluni. Tukimut ingalluni illuanut. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissaninngaanniit tukimut, periakkani massakkut illuanut tiguminerit paarlaateriarlugit. Aap. Massakkut allanngajaqattaarnermi malittarisassaqarami. 15-inik qummut allanngajaqattaarneq minnerpaamik. Tullinnguuttoq. Tassalu paarlallugit. Tallit paarlallugit ulinneq. Sikkerninnguup sunamigooq tullinnguutissavaa. Tillie Tobiassen allanngajaqattaartumik aallartilerpoq. Soorlu una qupaloraarsuusaarneq misilinnialera. Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. Allanngajaqattaarfik itsimi. Kuuluk Poulsen, Nuuk. Sukangasummut nuuppoq. Sikkerninnguaq Kortsen. Karl Johan Thomsen, Søren Biilmann, Ami Baastad, Nikolaj B. Assimi mikinermi takusinnaavarput startnummer 54. Tillie Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Angutini inuusuttuaqqani nukarlerni 15-inik 17-inik ukiulinni allunaaqattaarluni aallartittoq. Massakkut malinnaaffigaarput Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq. Siulliuvoq. Assaartitsisunut perusunnerpaa. Narlormillu assaat avissaartillugit. Hallo. Meeqqat. Ukua KNR-filmiliutaanut aalaterisaqattaassanngillat saamani assersuisaqattaarsimapput. Illuanummi. Narlormillu. Sikkerninnguaq Kortsen. Narlormillu aatsaannguaq periakkap illua. Aanut. Isinut paarlaateriarluni. Inissisimaarnani.